Mashabana bethuna, atsho Mashabana wathi yena ngikhonza kuye lona bendithandana naye ngithi hosa siyasambe yabethuna imizuzu imimkile bethuna iqusha FM 99.5 yethu sonke kujikija mfokamboka jikija hamba phezu kwawo imizuzu ngama-25 phambi kwentsimbi yesibini. Khumbula ngemizuzu ngama-20 sobe sincokola nophila badala kwalapha enkqubeni esisho nje manu esisho umfana omdala ngokwakhe esithi Mashabane ngikhonza kuye lona bendincuma naye. Yemani anothatha into zabantu baphulaphule mna ndithule ndithe cwaka ndidlala ingoma qha. Ebethile kanti phambi kwakhe bendithatha iSoul Brothers esikamdavu yadavuza esithi yena yebethi thina silahle umlenze wemntana lahle umlenze isilahle umlenze. Yebethula uyazikhumbula agandaganda baseNingizimu Afrika ezikamdavu yadavuza nehamba noMoses Gwenye. Ndithi mandinikhumbuze bathuna ukhona umculo osemZantsi Afrika xa ufuna khomamela Ingqusho FM ujike uzokunika. Kanti phambi kwakhe benke ndathatha bano uMfiliseni Magubane esithi yena uyangilandela uma ngishona apha nawe uyishona apha, uma ngivuka apha nawe uvuka apha. Ngithi andiyazi noba utheni noba uzenza isithunzi sam kodwa kusela Ingqusho FM yethu sonke. Esitsho nje kule-album yakhe imnandi kakhulu ithi Natasha. Kanti bendivule ngabani ngentsizwa enzima kakhulu umthandeni nonke insizwa yalapha apha esitatarem isithi yona baphulaphuli oh ndisodlala ingoma kwi-album yakhe emnandi kakhulu ethi yona awubethuna zibonakalise. Yebethuna Ngqusho FM yethu sonke ndiyawuphila badane ngoku ndiyawuphila badane mphulaphuli ndiyabona nibahle ndiyanibona ndiyanibona nibahle ndiyabona nangoku yini jikijwa ndimkelwa ngumbane ngoku thina yhu ngkwanobuhle apha omdala. Oh bethuna wakhala bethuna wakhala umama kwelaa cala wakhala umama kwelaa cala yini madoda yini into zakhona baphulaphula umbane uyemka nanini na. Yebona make sithathe bani ngoku make sithathe apha ake sithathe bani uphila badala ngokwakhe ake silungise uqala uhlala sithi uqala sithi kwenje nje uqala. Blondie McKenna on 99.5 FM, Ngqusho FM, yethu sonke. Ake sithanda uphila badala ngokwakhe insizwa phuma ezantsi ngaphesheya emandileni. Kayive ke isithi ndisawuzama baby ndisawuzama ekhaya eGoli. Ayo. Feel the vibe. Listen to Ngqusho FM 99.5 megahertz yethu sonke.